Yana тура эфирда кәмәлегенә килеп кушылган ихлас күңелдән барыгызды сәламләйбез. Сентябрьдән 3-нче якшәмбеһе Урман хужалыгы хеҙмәткәрҙәре һөнәри байрамын билдәләй. Был датаны бүген үк Салям программында сагылдыра башлайбыз. Бездә кунакта Башкортостандың Урман хужалыгы министры урынбасары Венер Вәхитов. Хәйрле иртә. Һәм Башкортостандың Урман хужалыгы министры ярдәмчесе Айрат Искәндәров. Сәламләйбез. Айрат Римулы, һаумыгыз. Һаумыгыз. Байрамыгыз менән якынлашкан. Рәхмәт. Ниндәй кәйфтә каршылайсыз? Яхшы кәйфтә. Мына яй мезгиле табигатыбызга әлбәттә ул ниндәйдер теге янгындар менән хәвефле теге яй көне үткәнне табигат адрак теге куанып та куялар бәлки кайһыр осрактарда безнең республика кызыл әтәскә каршы нисегрәк каршылык күрһәтте статистика нимә турында һөйләй. Янгын хәленә килгәндә быел бик авыр елларның береһе булды. Бөтәһе 250 гектар урман майданында пожар булып үткән. Бөтәһе 130 пожарға якын теркәлгән. Безнең каршы көрәшәбез иң беренче кешеләр белән техника менән урынга сыгабыз, иң беренче һүндерергә тырышабыз һәм урманның артабан китмәвенә каршы торабыз. Бөтенләй инде без беренче көндә ул пожарларны һүндерергә тырышабыз. Менә бу ошо янгындардың сәбәпчеләре кемдер, нимәләр ул? Әйтәмеш. Кызганса каршы дип әйтәйгәндә, безнең кешеләрнең, кайһы бер халыктың табигатькә битарафлыгы, кайһы бер осракта теге үзенең урманда булганда ут яндырып киткән осрактар була бит инде, костерларда һүндермәйләр, тәмәке төпсектәр ташлап китәләр. Булар бөтәһе лә бына янгын сыгуга сәбәпсе була. Шуңа күрә менә статистикалар шул турында һөйләй. 130 урман янгынының 6-һы, 105, 106-һы кеше белән бәйле. Быел бар ул әллә ни корылык булманы шикелле. Узган елларда бөтенләй ул тотыш Россия буйлап самолеттар ма һүндерә алмай ыдылагандарын күрдек, нисектер хәвеф туды. Быел ул тиклем ел куркыныс булды дип әйтә алмайдыр бит. Быел бөтенләй караганда ул теге корылык хамак булмаһа ла көчле елләре булды. Яшен атулары булды. Һәм ана шул аркылы урманда былтырдан ятып калган, үсеп утырган үләннәр турып калды. Ул коры килеш утыра һәм ут сыгу менән иң беренче ул яна башлай һәм урманга күсә. Шул аркылы шул безнең янгындар күсәюе елдан ел күсәю бара. Һәм социаль селтәрдә күрә барабыз бит агас ултырту акциялар турында һөйләгән. Әле менә күптән түгел генә журналистлар аллеһы барлыкка килде бит менә ошо акцияларның әһәмияте. Шуны әйтеп үтәйек, безнең Россия кимәлендә Яшә урман дигән бөтә Россия акцияһы елда үткәрелә. Башкортстан тәүгеләрдән булып был акцияны күтәреп ала. Һәм без инде үзебезнең республикабызда шулай үзебезнең акцияны игълан иттек. Урман хуҗалыгы министрлыгы ул һәр кем үз агасын утыртсын дип аталды. 11 сентябрьдә Өфөләге Урмансылар паркында Башкортстан Республика журналистлар союзы телевидение, радио хеҙмәткәрҙәре, газет журналдарыбыҙҙа эшләгән журналисттар 60-ка яҡын кеше бик әүҙем күтәреп алдылар. Был башланғысты һәм пирамидаль тирәктәр ултырттылар. Без уйлайбыз инде был акцияны башка оешмаларда күтәреп алырдар. Менә 19-ында киләһе көндә инде дәвам итәсәк агас ултырту. Менә бүген безгә әле һалым инспекциясында эшләүчеләр һәм врачлар сыктылар. Без дә катнашабыз әле дип, шуңа күрә без Өфө халкын, шулай ук оешма вәкилләрен көтеп калабыз. Һәр кем үз агасын ултыртсын инде дип уйлайбыз. Һәм менә табигатыбызга хаксыл караш тәрбияләү буенча без эште ул даими рәвештә алып барырга тиешбездер. Бу мәктәптәрдә осрашуда шул ук менә ошо агас ултырту акцияларында тап ошога хаксыл караш ташларга этәрә бит инде Венер Вәхитов һеҙҙеңсә менә был йәһәттән әле ниндәй эшләр башкарагыз? Йылдан ел урман хуҗалыгына игътибар арта бара дип әйтсәк тә була. Һуңгы елларда бик әүҙем норматив база үҙгәрә, камиллаштыра, төрле инициативалар, проекттар индерелә, тормышка ашырыла. Менә билдәле булуынса, үткән аҙнала безнең республикала урман сәнәгате үҫтереү буенча стратегия ҡабул ителде. Ул 2030 йылға тиклем ҡаралған. Был стратегияла бик мөһим безнең өсөн проекттар тупланған. Ул гомумән урман хуҗалыгы үҫтереүгә ҡаралған, урман сәнәгате үҫтереүенә ҡаралған. Социаль яҡлау проекттары бик күп, фән үҫтереү проекттары бик күп. Ике һүҙ менән әйткәндә инде был проект урман хуҗалыгы һәм урман сәнәгате тығыҙ бәйләнештә
эшләнеү тиешлеген билдәләй. Кыска гына әйткәндә, безнең урмандардың 80% түбәнге сифат агастарынан тора. Әлбәттә, ул агастар картая, авыруга дусар була, уны вакытында кыркмаһаң, уның урынына кыйммәтле ылыслы агаслар утыртып булмай, шуңа сәнәгатьтең дәрән эшкәртү производствоһы булмау аркаһында был агастар безнең спросһы торып кала. Мына әйткәндә, аны шул агастар буенча күп кенә бәхәсләр туа, ул әйтәк, кипкән корыган агастарды урманга килеп халык үз теләге менән йыйып алып кайтып куллана ала, үз мәнфәгатендә. Әллә ниндидер әлегә бай кагыз кирәк була. Моны ул снапта кипкәнде йыгып алмаганды дәлилләргә тиешме? Был яһәттә ничек? Менә быел валежник, урысча әйткәндә, валежникты ярга тигән федераль закон сыкты, ул Урман кодексына үзгәрешләр индерелде. 2нче елның башыннан ул үз көсенә инә. Әлбәттә, монда ул закон буенча без үҙебеҙҙең тәртибебеҙҙе булдырырға тейешбеҙ. Әлеге көндә без ул турала ныҡлы уйлайбыҙ. Үҙебеҙҙең республика закондарына үҙгәрештәр индерергә, үҙгәрештәр тураһында эшләйбеҙ. Рөхсәт биреү сараһында ҡараныҡ. Әлеге көндә без иҫкәртеү методы менән барырға булдыҡ инде. Халыҡ ул йығылған ағасты, табиғи рәүештә йығылған ағасты күрә икән, иң беренсе урмансылыҡты иҫкәртеп, шунан ғына урманды, ул ағасты аларға мөмкинселек була. Мына ошо атнала шаршамбы көндө үтүндө республика башлыгы фидакар хеҙмәт өсөн төрлө хеҙмәт алымларын бүләкләне. Шулар араһында һеҙҙең хужалыҡтан кешеләр бармы? Бар. Безнең урман хужалыгында эшләгән безнең коллегаларыбыз, шулай ук Башкортостан Республиканың югары наградаларына лайык булдылар. 3 коллегабыз Башкортостан Республиканың почет грамотаһына лайык булды, ә өсәүһенә инде Башкортостан Республикаһының атҡаҙанған урмансыһы дигән маҡтаулы исем бирелде. Әле бының белән безнең наградалар тамамланмай. Бына үтәсәк сараларда шулай ук башка урмансыларга ла Мәскәү кимәлендәге, Рәсәй кимәлендәге наградалар тапшырылыр дип без уйлайбыз. Мына байрамга, һеҙҙең байрамығыҙға аяҡ баҫырға торабыҙ. Йәкшәмбе Урман хужалығы хеҙмәткәрҙәре һөнәри байрамдарын билдәләй. Без үҙ сиратыбыҙҙа ҡотлайбыҙ. Һәм шулай ук ошо теләктәрҙе еткереүҙе коллегаларығыҙға һәм башҡа йәмәғәтселеккә ниндәйҙер теләктәрегеҙ булһа, рәхим итегеҙ, камера һеҙҙеке. Ҡәҙерле коллегалар, Урман хужалығы сәнәғәте хеҙмәткәрҙәре, хөрмәтле ветерандарыбыҙ, һеҙҙе һөнәри байрамыбыҙ менән ихлас күңелдән ҡотлайым. Үҙегеҙгә һәм ғаиләгеҙгә ныҡлы һаулыҡ, бәхет, оҙон ғүмер теләйем. Эштән ҡайтыуығыҙға яҡындарығыҙ һәр саҡ яҡты йөҙ, йылы һүҙ менән ҡаршы алһын, балаларығыҙ ҡыуандырһын, изге хыялдарығыҙ тормошҡа ашһын һәм яратҡан эшегеҙҙән ҡәнәғәт булып, ҙур уңыштарға өлгәшергә яҙһын. Байрам менән, дуҫлар. Һәм урмандарыбыҙҙы һаҡлай, хөрмәтле дуҫтар. Мына шундай мажор нотала әңгәмәне йомғаҡлайбыҙ. Башҡортостандың урман хужалығы министры урынбаҫары Венер Вәхитов һәм Башҡортостан урман хужалығы министры ярҙамсыһы Айрат Искәндәров булды беҙҙең ҡунаҡта байраман. Рәхмәт килгәнегеҙ өсөн. Рәхмәт. Әлегә һүҙ яңылыҡтар хеҙмәтенән коллегаларға.